Siyaphuhlisa siphethe inguqu siyalima sigweba indlala botani mawethu namkelekile kwindaba zika Dr Da. Ukanti ke apha e-studio simeme ingcali ngoshishino lomya uGqirha Sunshine Blow. Gqirha Blow mandikwamkele. Ezi zicwangciso nezi zivumelwano zenu zintsha zizaluchaphazela njani ushishino lokuthengiswa nokulinywa komya kweli phondo? Amafama angaphezulu kwekhulu apha ephondweni anempepha mvume zokulima umya obizwa ukuba yi-hemp ongenguwo lona thina siwuqhelileyo. Ingumya oncakasana ofunwa nguMedigrow abanothi bona bawulime bathathe intyatyambo yawo bawuthumele kuMedigrow, uMedigrow athathe awufake efactory awuprocesse awuthumele kumazwe angaphesheya awufunayo. Yiyo loo nto ezothi yenzeke. Ukuthengiswa nokulinywa komya asinto intsha apha ephondweni. Siyayazi into yokuba emampondweni kudala ulinywa. Ingaba bona bazawuchaphazeleka kanjani ngezi zivumelwano? Abantu basemampondweni kwesi sivumelwano sikaMedigrow abachaphazeleki ngokuba kaloku umya walapha ekhaya apha ngumya onencindi enkulu kulaa nto sithi xa abantu bethe batshaya bathethe kamnandi. Hayi, uMedigrow uyena ujongene nalo mya kuthiwa yihempe, kodwa ke urhulumente gabalala ubhizi nomthetho ozothi uvumele umya wasePondoland ukwazi ukuthengiswa ngokusegunyeni apha eMzantsi Afrika. Enkosi kakhulu, sibamba ngazibini Sunshine. Enkosi. Ikhwelo lityala mawethu, masibhinqele phezulu sihambe siyokulima. Ndinithanda nonke emakhaya.